Asini roh kama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang nahina golongan di bagasan Kristus Yesus. Hatane debata nama cai arga mapakulingi hita nagabi jamita epistel nanaing tangi honota dia kapartangyangan di tonga-tongani huriata tuminggu jubilate marolopolop tu debata alisa doktanoon dienet maisian buku pesalmen bidu 20 mamuka ayat sada di paujungan non di ayat onom songonom madidok disi endesia si David Jahoba dosi parmahanau dang tagamon huranganau di patongo duau tujapalan akan alomat di tugu-tugu duau di lambung ni aek hasonangan di pasabam dorohaku di tugu duau di dalan hati goran alani guarnai ainang pemardalan au di rura linggoman ni hamatean dang huhabiari parmaraan ai hodo madonganiau tukot mudohot batahim mangapuli hau hodo manutup meja di joloku maradopon akka musuku dimiahi hodo uluku suksukdo panginumaku tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangikut-ikut tau saleling au mangolu jaladung mula kau masuk aku ma bagas ni Jahoba saleling nililingna ido sahani turbukon hurian itu hatana ina holongan di bagasan Kristus Yesus Jahoba do sipar mahanau onma sada panindangion sada pengakuan iman nahina tidakon ni Raja David taringo tu panadaona tu de mata marhite buku nahujahahami adonggo pande na mengusulhon molohata Jahoba do sipar mahanau hobar tu aka parsiajaran na pinutik na sida say utongo do molo dilapati marhite padohan na mandok di parmahan Jahoba doa ni anda ngapala gudang parasingan ni molonaho mangalapati padohan Jahoba do si parmahanau dohot di parmahan Jahoba doa alena marga sian panidangionon buitaida di hati dakon dihangoluhon jala dirajumi par pesal menodo balgani holong ni rohani debata napal wason asini rohani debata mian di bagasan ngoluna gabe mangolu ibana di bagasan pangaramotion ni debata olo debata sian holong ni rohana sian asini rohana marmahani ngoluni parpasalmen manang Raja David di Turbukon dada alani hadirionna dada alani haboyonna dada alani haburjuonna dada alani kelayakan di dirina ubaina di paluas debata holong ni roha ni debata mangulu di bagasan ngoluna alai nanaing patanda honon di debatado hadirionna nagok holong ni rohai nataluk mamake manang isepe gabe ula-ulana pasauton lomo ni rohana ay taboto do iya si Dapiton sahalak sian pinopar ni amana naso haru tubus dagingna naso parsidohon dia kaparaporangan na pinatupan ni bangsona daholan na marmahan do ibana biru-biru ni natorasna
Ale sian hagalion nai, sian pengalaman nahumurang laho marporangi, sian keterbatasan naido mangula de bata di bagasan dirina pada lupo di bana gabe raja di tonga-tonga di bangsa di debata omana parjolo nabui jupang molo makuling hata ni debata tuhita di bagasan pertangyanganon na olo debata mangalehon holong ni rohana tuhita dada marnida ise hita manang sungod dia statusta manang sungod dia prestasi ni nguluta alaitung ni ojar ni holong nama cebalgado debata marmahani nguluta kurian itu hatana ina holongan di bagasan Kristus Yesus ahado tua molo olo hita di parmahan debata ahado tua najupang dingolo ni halak namambahen debata jahuba gabisi parmahan ibana di bagasan turbu pesalmen 20 ayat sada sahatu ayat onomon nyan gudang nabui putih hatta alai huuji ma marnida pabuahon tutonga-tongata adong tulu nabui jupang dingolu ni halak napalwason debata marmahan ibana naparjolo di ayat 2 sahatu ayat tulu di patoran do jala di hati dakon do marhite-hite turpukon nama dok di patongo doau tu japalan akan nalomak ditugu-tugu doau di lambung ni aik kasonangan di pasabam dorohaku ditugu doau di dalam hati goran alani goarnai na parjolo tua na jupang dingulu ni halak na mambahin debata na radi di parmahan debata di bagasan nguluna di dok di patongon tujapalan nalomak di patongon tujapalan nalomak debata sadiri patongon japalan nalomak persaulihonon niaka nabi narmahanna macayarga pandohan di patongon dison ay hasomalan ni parmahan marmahan biru-biruna di dunia Palestina ikon dijolodo parmahani mardalan di budima aka nabi narmahanna ay gop aka mara neboi jupang di perdalanan laho tu parjapalan gudang aka binatang buas nama ngosam na mengancam na boy patubu parmaraan tu biru-birui ikon manat ikon dadap jala ikon sirsir terjamin dalam si boluson niaka biru-birui dibahen si parmahani menjamin keselamatan nasida laos marhite-hite ido di patongon, di boan, di udurhon, di arahon parmahani biru-birui marjapal tujapalan nalomak di patongon nang tu aik natio aik kasonangan cupak kita doi di bagasan ngolu tahun molo-olo hita di parmahan di bata rade hita mangulahon lomonirohani di bata nagabe debata marmahani ngolu tahun dicolo ningoluta maibana mardalan napasidikon ragam niaka parmaraan naboy mangosam ngolu tahun namambaik kita tuhamatian dipasiling debata asa mangulu aka biru-biru na pinarmahan nai ido na tarida di bagasan Yesus Kristus tuhatai dina olo debata sian balga ni holongna maka holongi hita pardosaon dipasiling debata ihot-ihot ni hadosaoni rate ni hamatiani
diri nasa diri di seahon laho tu hanguluhan di hita. Ido ubain na boy hita marjubilate dada alani hadiriota. Ido boy mambai kita marlas niroha marolopolo tu debata alata tanda debata nata sobai debata parholong roha nasai makaholongi hita dada sian dirita alai sian hapapatar ni hadirion ni debatai ibana makaholongi hita di patongon doau tujapalan akan alomak gugu ni debata na marmahan rumah tanggata gugu ni debata na marmahan yana kota gugu ni debata na marmahan nguruta pasiding aka abad-abad pasiding aka ador na abad aisun gugu ibana mangaramoti manugiho kita asasahat kita tuna tinuju ni debata si japal honota holong ni rohana dapat dua hon jumpa kita do tua molorade kita membahen di mata garbe parmahan di hita molo-olo kita di parmahan holong ni rohani debata macai arga panindangion ni turpukon nama pakuling hita di ayat 4 dohot ayat 5 di do ainang pe mardalan au di rura lingguman ni hamatian ainang pe mardalan au di rura ni lingguman ni hamatian dirajumi diboto parpesal medo ia ngulu ni jolmaon di bagasana kapardalanan di ngoluna dan bui sojupang kegagalan parmaraan ilu-ilu pikiran akan aduk-duk na mangarosak ngulu ni jolmaon bui doala ni biar ni roha taringo tu masa depan buido biar ni roha mamereng partikian na hatok mubah-ubah buido rasa khawatir membelenggu ngolu taon hinorhon ni akana masa manosa ngoluta alaita ida ma mulu tapaloas do debata mangula mangaramoti marmahan ngolu taon di tonga-tongata do ibana madongani hita rabdo hotita dilas niroha nang disita ononi aido natarida di bagasan turbukon marhiti-hiti hata ni debata ainang pe mardala nau dirurani lingguman ni hamatian dakku habiari parmaraan ai hodo madongani yau kurian itu hata na hinangolongan di bagasan Kristus maol do jupang halak na ulu rap marsita honon dohotita gariada adong di iba gudang matodong alay molo nungas lamerus gugot taon lamoru huasot taon madaw masudi ningolu doi na jojo jupang di tonga-tonga ni humadiang ala yang go debata parholong rohai debata na marmahani kita dada holan ditikilas ni roha ala yang jaminan padonganion pangaramotion asa di bagasan holong ni roha ni debata padonganion ni debata kita napi narmahan nai maka monakon parmaraani maka monakon hamamatiani songon naung pinatupani debata di bagasan Yesus Kristus aidang tarihot beakana hinangolongan nai di hamatian nama noktongi ay nunga talu hamatian nunga har sorok dohot rateni hamatiani hinorhon ni golong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus tuhatai hurian itu hatta na patuluhon na boy jupang mutihan na arga di bagasan ngulu ni jolma tua na ikon jupang di ngulu ni halak na olo di parmahan debata na mambayan debata parmahan di bagasan nguluna didok di ayat onom
tongon tahe dengan basa dohot asini roha paihut-ihut tahu saliling au mangolu jaladung mula kau masuk aku mabagas ni Jehovah saliling ni lilingna holong ni roha ni debata namanok tongi madongani mangaramoti ngulu niaka naniasianai jaladada holan ditiki habong galon ni ngulu tahun dada ditiki hauliota hagogo ota bahkan ditiki hagaliota di sido de bata patuduhon holong ni rohana naso hatudusani di hati dakon do di ayat onomon hasisikop ni holong ni rohani de bata ditiki nguluta bahkan dung marujung hita macayar gado diadopan ni de bata adidok di pesalmen 110 ayat 15 argado di rohani de bata hamamate niaka nani asian nai panidangion ni parpesalmenon manaruho kita mamereng hina arga ni ngulu taon diadopan ni debata nampe meragam pasu-pasu pangaramotion padonganion ni debata naung cinalo ni parpesalmen ali disadari ibana do ikon paujungon na do parnguluonna ikut tadi konon na do nasana adong di ibana ay ugum ni ngulu dui ikon mamulu samatean nasa jolma di hasianganon alai di udut ni hosa hangoduani di haluau nido di patudu debata holong ni rohana nama noktong jaladung mula kau masuk aku mabagas ni Jehovah saliling ni lilingna bagas na pinaradi ni debata di bagasan Jesus Kristus marhite-hite mudarna nabadia nadurus di hau pinar silangi jupang tua mangolum jupang tua mananguluku molo di bagasan hapor siaun na tugu kita madok di parmahan Jehovah doau manang Jehovah do si parmahanau amin